Di lmeḥkama kid meskina win, ya yemma inu samḥ-ayi, qa mi ɣari wa ɣa yessen wa ɣari ca. Qa ttnusuɣ ɣef yid-k, ṣṣeḥ inu cekka. Ssalamu ɛlikum. Nec min tettaɣ, xseɣ ma qeddir ḥbes tettaɣ zi ijj n ḥac lḥukuma si kulci. Xseɣ ɣir ma t-awin ɣar sbiṭar, as-kksen ɣir min ɣas uɛeddis-nnes, qa nec ca n ḥaja di lḥebs, Llahu aɛlam min teɛna, ma tasebbat nni, nec azuɣ i s-ggen lɛamaliya k-isbedden ayen i tettaɣ si lḥukuma. Bac iwdan ad fehmen xaṭi cinu, ɛawed ad ɣ uzwar, ɣar-m mmi-m di lḥebs. Wa ɣari mmi di lḥebs. Seg umi yudef, wa t-ẓriɣ, wa ɣas ruḥeɣ, wa s-iwiɣ arruḍ, wa s-iwiɣ ijj n ḥaja, ma qqaren-ac llan mnuḥ, am wi ɣas ṣlaḥ d lmital. Wa t-isbed ca, zid ɛawed waxxa, maɛlic, qqareɣ-as maɛlic, ɣa nṣelleḥ, ɣa ṣaḥ. Maca rxu qqaren-ac qa ca yuzzar, ira ɣa yadef wayeḍ nnaḍ, iqqar ya yemma qa tmettiɣ, tneɛdameɣ, tuɣa 13 yum wa yecci lmakla, xemz wa, seg umi ca yuzzar-nni iqerreḥ rxu. Ktar si, muhim ktar si 15 yum, ktar. Ha lmakla walu, seg umi yeffeɣ ɣar lḥebs wa yecci lmakla, tuɣa iga iḍrab, ɣa wen ikemmel s wuzzar. Ca qqareɣ-as ira ɣa txaf zzit, iɛemmas mmi wa iru di lḥebs, inna-d iqqar ya yemma, la fayeḍ nna Allah yerḥem lwalidin, ma yemma ruḥ ɣar lḥukuma bedda kidi, ruḥ ɣar lmeḥkama. Ssiwreɣ akis, tenna-yi ɣa wenni ur ssineɣ d ṛṛayes niɣ min yeɛni. Muhim ssiwreɣ akis, ur ini isem-nnes, nnan-as wenni ruḥ, ini qa ini ruḥ cma tɛekḥeḍ. Muhim qa s-nnaɣi ɣa zraɣi ɣar lmudir. Amu maca ɛad wa ibin lexbar. Ma yiwyen, ma yeggan, ɣa qeṭɛeɣ di tmettant, wa xseɣ ca qa wenni d ṛṛuḥ n bnadem, d insan, mara, mačči am iwdan. Melmi bnadem xzan g ijj n tiri ḍɛif, tkemmaren xas. Seg umi xas ḥekmen 10 snin, ḥermen-as. Iqqar-ac xmi tfexs, xmi tuɣa iruḥ ɣar lxarij, yuz yesɛa cehrayen, qbel cehrayen arrin-t ɣar lḥebs. Qa 10 snin illa 10 snin, 13 snin illa 10 snin, qa 20 sna, 3 snin. Yesɛa 13 sna yeffeɣ-d. Wa qa bḥra yeffeɣ-d, wa tekka ḥetta cehrayen di barra, idewwer iɛqeb ɣar lḥebs. Wanci-nni tettaɣ si lmeḥkama, xseɣ a k-isbedden, Allah yerḥem lwalidin-nwem, tettaɣ ijj n ḥaja, qa ttnusuɣ ɣef yid-k, ṣṣeḥ inu cekka. Tettaɣ uma k-isbedden, mxik wa ḥram-nni. Ad as-seggmeɣ lḥukm-nnes d winat, xas ixfef lwanta cwayt lḥal meskin. Iqqar ya yemma ɣa listinaf ruḥ siwel xafi ḥecmit. Ṛṛayes ḥecma, ma qqareɣ-as a mmi qa traḥeɣ, amu qa walu. Iqqar Allah yerḥem lwalidin, qa wa ɣari ḥedd, a yemma ɣari cmwa, Allah yerḥem lwalidin, bedda kida, ya. Wa xseɣ lmakla ɣar lḥebs, ini-as wa xseɣ walu, ini-as xseɣ pa n lḥebs, lmuhim xafi xeffen, ad as-neqsen. Min giɣ, min giɣ 10 snin n lḥebs. Icma rxu min ṭṭalab, taḥ tẓareḍ mmi beɛda walid, taḥ? La, wa ẓareɣ ca. Rxu lmeḥkama, qa ggin-ayi-d isem-nni, ruḥeɣ ɣar la PJ, qa nhar-nni si ṣṣbeḥ nec din armi d aɛecci. Ggin kulci, ṣewwaren lḥedd 8, ṣewwaren, muhim kulci, lecwaɣ-nni ḥetta d nusxa giɣ ṭṭalab. Tewca-yi-d lmeḥkama listinaf, ɛawed l'idn, iwin-t nihni ɣar la PJ. Ɛawed ruḥeɣ ɣar la PJ, ɛawed wrin-ayi lecwaɣ d kulci, nnan-ayi wcin-ayi rciɣ ḍaya Meẓyan. Nnan-ayi ur ssineɣ, muhim nhar n tnayen, zeɛma tas rxu qa teggen tṣellaḥen isem-nni. Ma ḥedd ad kksen. Ɣelṭen deg yisem. Wa qa tṣellaḥen isem-nni, neɣ siwa di dwa qa teggen xas i lmeḥkama, trajan ɣar tas lmilf-nni ɣar lmeḥkama, ad iwcen ijj n tarxiṭ, siwren ɣar lmudir, muhim nihni ad kksen isem-nni, qa teksir. Si kumisariya, si kulci ad idwer. Nihni ggin ɣi ḥafiḍa uḥes. Maɛlik ggin din lɛerrasi, wa qa rxu ḥafiḍa uḥes, lɛesriwi Naṣreddin Ɛebd Sslam ḥafiḍa. Cem qqan? Ɣar lɛerrasi Ḥasan Aqrab, qa tuɣa di lḥebs qa ssnen-t, qa din lḥuras d iqdimen ssnen-t. Wa taḥ di yeɛdab ya axi, takka der din ksiḍ aqrab, tarit-id ɣar taddart, ɛawed ksiḍ aqrab-nni. Ḥcuma. Ad bedden ik lmasakin. Ma yemmi, min negga, qa wanci di bnadem. Truɣ ɣas, Allah yerḥem lwalidin, xẓaɣ cek si cɛan 7. Seg umi yeffeɣ lḥebs nec wa ẓriɣ. Arruḍ-nni uḥes yus ɣar lmeḥkama, maɛlik tẓiḍ wala ḥama truḍ. Idwer meskin qa ṭṭrinan, idwin di lmeẓam, nhar amezwar mi ẓriɣ di lmeḥkama, mara iɛebbuben-nnes iran dayes. Mimi uni ɣas kisru, lehram-nni. Sabna ma ɣas iraḥ a k-ssiwren, as-niwc lweqt netta, qqan iruḥ g lmuḥami. Wa qa ɣari ca mi ziɣ a ggeɣ lmuḥami. La qa lmuḥami d amdɣa yuɣin lexbar si lḥebs. Qa nemnuɛ. Imi ziɣ a ggeɣ, ɣari ca mi ziɣ a ggeɣ, ca lmuḥami teggen twat. Mmi-m umi ca yuzzar di sbiṭar, cḥal seg wani, cḥal seg wani di lḥebs? Ɣar rxu qa ḥseb nhar 15. Nhar 15 yum, ta di leḥriq rxu? Wa qa yetmetta qa yeqqar-ac meskin, ineḍ izemma fayeḍ, ineḍ izemma di ssuq, as-nec tɣuyyu, ḥeqq nus tɣuyyu. Ɣas min wa ɣari bu ca min ɣa ggeɣ, wa ɣari ca. Wa ɣari ca min ɣa ggeɣ, ɣas waḥed wa ci. Min am d-iqqar di lḥebs? Inna ya yemma, bedda kidi, ruḥ ɣar yini tirin, zeɛma ɣar lḥebs, ad iwin ɣar sbiṭar, qqaren-as la wa cent-iwin ca. Ha? Même est-ce que cnu hani lfurṣa, ad iffeɣ ma yemmi meskin. Wala ila yezzid zay yeqqar, ya yemma, wa ɣari ḥedd cmwa, wa qa nican wa ɣas ḥedd. Aya numas meskin, nec, D baba-s ayenni, neccin d lmasakin, wa ɣarneɣ walu. Ɣarneɣ Sidi Ṛebbi, ndipana, lḥemdulillah, ma netḥemmeṣ, wa nruḥ ḥedd neqqar-as kcem-aneɣ, niɣ wi ixsen ca n ḥajet ad ggen xa, taḥḍa ad ggen ɣir xa, wa hac ggen iwdan xa jemɛiyya. Qqaren-ac qa nsala, ruḥ ɣer lidara, qqaren-ac nsala ca n teɛqeb, neqqar-as necnu ɣarneɣ bu cwat iman-inu. Nhar lwalida-inu min thezzu? Ɛezzuɣ xemmi. Dafɛeɣ 45-inu, ayenni wa xseɣ, la iṭlaq sraḥu, xas ifarreǧ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad t-ɛawnen, ad s-ggen ɣa lɛamaliya, ad s-kksen ɣa yuzzer, ɣa iqqar-ac wa zemmaɣ ad tnezdabeɣ, a yemma di lḥebs tmettiɣ, walu xezzar day tmettiɣ, wa ɣari ugin ad iyi-ɛetqen. Qqaren-ac ḥama lmeḥkama s min qqareɣ lɛamaliya. Nec xseɣ ad s-kksen uzzar, ad iyi-d-yini a mmi, ad iyi-yini a mmi, qa ggin lɛamaliya, wenni d ṣraḥt-inu, Allah yerḥem lwalidin-nwen. Ma tbeddem akid-neɣ, Sidi Ṛebbi ɛemmas akenniw ixeyyem, Allah yerḥem lwalidin-nwen, mru akenniw, akenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. U thezzu ad tẓar ɛawed? Wa, ad ẓareɣ, wa. Wa criɣ maɛlik rexxa, ad aḥeɣ ɣas ad yessifen ad ẓareɣ, ad ẓareɣ ɣa yejmaɛ. Bnaɣ bnadem aqdi lḥaǧ, ur ssineɣ s yusa tfuddaɣ niɣ mmuteɣ. Mnam si tamu samaḥ, mmi si kulci. Wac mayni tṭalabed a lwalida, tezḍa tẓareḍ ayenni n mmi-m wa? Ayenni n mmi wa, texseɣ ad k-isbedden, ama xas xfen cwiṭ lḥukuma-nni. Allah yerḥem lwalidin. D leḥriq-nni dayes lxuḍ deg uɛeddis, tezḍa s-ggen ddwa d Wa, ad k-isbedden, ad s-kksen qada ṛṛuḥ, imara yemmut. Ur ẓriɣ xsara seg uɛeddis, imara yemmut. Dayes leḥriq lxumsi. Wa, dayes leḥriq, aqc mara jjin ken wa taḥḍer dinna, tafeḍ ɣamec iqqar-ac a yemma kan maɛlik wa d iccen ḥac ɛemmas wa d icri si lḥebs. Aqc ɣa yesɛeddu meskin yessen uɣaris ɛemmas uɣas uḥ ẓriɣ. Ikka 13 sna di lḥebs ɛemmas uɣas uḥ neẓriɣ. Seg umi tuɣa dda di nnaḍ, mi tuɣa lḥebs ay aqdi, ma beɛda yus tuɣa akk tuɣa nsetɣ beɛda kic n taddart. Numa samu tuɣa nsetɣ baṭer wa. Nakk xas xiḍan can ma tabi yaxi niɣ maɛlic beɛda yuhdes. Iwa qa lxu lḥebs ɣa yarin tam, qqaren-ac ɛad nemneḥ kulci ibedden, qqaren-ac lqanun ibedden, tin ibedden, wa ɣac min ɣa tegg. Cnu xu ma rrisala ɣa di lmudir, ma ḥedd ixezzar dayen, mi d as ɣa lmudir-nni tettaɣ-as ad ibedd i kemmi, ad t-yawi ɣer sbiṭar, ad as-ig lɛamaliya, ad k-isbedden. Waǧi jjen ad ikrez, ac txezzar deg uyucir itkrez ad irḥem s tkemmar nxas. Ttwac maɛlik can ijenni-nni si tɛawen sna deg inna mna xas ṣṣban mni bni mi xsir ḥqer, mar ṭawel Sidi Ṛebbi, ɣerqan Sidi Ṛebbi. Mar nxerq-d, mar ixjan Sidi Ṛebbi. Maci xas wa teggen ca lfaz di bnadem. Mar di leḥbas gem di senxa, di lmasakin, di win wa ɣacca, ad t-ɛetqen, ad k-isbedden, ixs ad ig ṭṭalab, ad jjen ad ig ṭṭalab. Uxẓac ttwac, kumi tuteḍ ḥebs, ḥmas usiweɣ di cen kumpra min ɣac. Ani xḍa ad ibeddel, aqa yaruḍ nnes, wa si tčankla haq, neɣ tiqen di cen tčankla, meskin twisa tiwcin di ḥebs ɣer tamsirt, ifassen ɣer tfaqs, maci dur. Ḥcuma, nta mecṭuṭ bark da mci. Ma d-as ɣezza nni tqeṭṭi. Iwqeɛ ṣṣifa teqḍi di lmeḥkama, cagi meskina win, yay, ma inu samḥ-ayi, qad mi ɣari wa. Ɣa yessen wa ɣari ca. Maɛlik, ana xtu tɛawen cwiṭ familya-inu kulci, yemma rwanta meskina tehrec. Ur tedwer walu ɣer réseau, meskina qawint tɣa tuɣa Spanya, ur tewwi tučma, ad seg ddwa, tuɣa d ansercen, tehrec. Ayen tuɣa tɛawan-ay-d beɛda cwiṭ ammut, tawin-ay-d kumprat, tawin-ay-d si rabeḥ. Iwa rxu haqc mani ɣa taḥeḍ ɣa taddart ur tezdeɣ walu. Aqa teqqim mru ɣa kbur cira xa k-yazzer bab n taddart. Ad teffɣeḍ ad teqqim di bar, wac ɣa yessif. Ma kac, wac iɛteq ḥedd bnadem. Tu kilu n uɣrum. Mani ma dkil, ḥetta kilu n uɣrum. Nut cɛer am lwalida rxu. Aqc n cɛer a mmi, wa baḥar ma ruḥ daki da tẓar kuzina, tẓar lḥala. Iwa bessif, ḥemdulillah. Qqar-as Allahumma qda qanfari, bcru ɣa lxci. Kun aqc bab n taddart itas isqaqu bi taṣan ɣa cchar. 1800 n ccra, iḍ anɣ-iṭṭas bab n taddart ɛad. Iwa Sidi Ṛebbi, ad anɣ-ixza Sidi Ṛebbi, ad ixza kuyni uḥram. Ayen itta, mara xsen zeɛma tɛawen cwal, teggen xa, ɣas mani tegnin illa taḥen teggen xa deg iwdan i ɣa yeǧǧa, ɣas n tudrin, ticcen-asen sadaqa. Bnadem ɣas la dar la dwar, wac i t-iccaḥen. Mayemmi wwik wah nessin ca. Nci naqec mara texḍa ɛemmas di cen jemɛiyya, mani mara ḥqasen ad ittcen qanac lla qan sala. Aqc awari xak xsa. Ruḥ ɣa uḍbib, amu can ddwa neɣ can ḥac qanac. Walu, 8 tɛerreḍ yus 8 kulci. Mayemmi bnadem ɣas ci, ɛemmas aḍbib ɣas nruḥ. Maɛlic, Sidi Ṛebbi qad niɣ, tsaynit tettaɣ zaysen ak-isbedden ukuyni uḥram. Deg uɣembub n Sidi Ṛebbi, ɣas ni jabbi tɛawan-sen, wani ɣas ni jabbi lwalidin-nsen. Asen-iwc Ṛebbi rxar, ggin rxar, ggin lḥasanat, Sidi Ṛebbi cebceḥ-ak lḥasanat ɣa Sidi Ṛebbi, mani ɣa taṛuḥ danita wa ddumi ca. Ssaɛa wenni iggin rxar yaf di rbit-nnes iɛemmer, dayes leḥwayej, dayes kulci. Waxxa d linsan teggid day rxar, xmini mu lmakla-nni teqqaḍ-as الله يرحم الوالدين, i ssid-nni di d-yiwin iɛteq-ayi-d, yiwi-ayi-d ccix, iṣbeḥ-ayi-d, iṣbeḥ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Tedɛi kis asen-ic Ṛebbi lwalidin-nsen, ahen-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, asen-itwa Ṛebbi di reɛmar-nsen. Tettaɣ-asen aya si lḥukuma, si kulci. Ad bedden i kemma xas xeffen cwayt n lḥukm d lɛamaliya, tnayen n leḥwayej. Ayen i zaysen tettaɣ si lmeḥkama. Lmuqra, ad ic Ṛebbi sidna, ad icafa Sidi Ṛebbi lɛalamin, mara ixẓa deg itimin, ad kisen ibedd. الله يرحم الوالدين-nwen, yeḥya sidna.